Ayolah, ayo yang santai. Jangan santai kita yuk. Come on. Jalan stop. Bila number ya? Kening. Tebus banget. Oh iya lah. Kemenangan ada do coba lo. Wah, nangan ada anu ada, tapi nangan apa tadi juga. Masuk lagi masuk nyanyian deh. Masuk nyanyi. Kita sampai. Nah, kena. Narsis Narsis juk. Dok. Narsis dok. San celing. Pen celing be. Loh, masuk film be. Gila. Ada foto men. Foto anu rekam dia. Hei. Mancing mania. Ya. Ayo kita gua lagi. Anu gua. Hei. Minum icitan. Serasa di mana? Selak men. Jejak petualang. Mancing mania. Yes. Sama. Mancing mania. Good day. Raja Jupan dengan bicara serius. Wes. Kamu jual je. Golong lagi. Pesema malai raja. Raja Sarah. Raja cuma bija. Najan orangnya. Hasan. Abu Hasan. Weh, langsung strike man. Langsung. Bening lagi bija teka. Raja Jupan bija teka Hasan. Ise. Yo, foto di sini. Iya. Hai. Episode mana? Sekarang kita berada di planet Uya. Serasa di Bali. Kita makin gue. Kemana? Weh, di Bali. Nyaman. Wah, indah sekali ya.
Kayaknya ini lebih tepat dipanggil si bocah petualang. Bukan mancing mania. Dan juga bukan jejak petualang. Misi hutan. Ternyata kameramennya lagi bersin. Demah Tetap kaca. nyebrang rela. Aduh, palang ridem. Mana? Coba ada bakso. Bakso. Ah, mulai. Melewati hutan belantara. Ternyata cuma kecil, Bong. Kecil, Bong. Bolang, si bocah petualang. Hutan belantara. Yeah. Ada bunga? Hah? Bolang. Woi, ngerabak. Bola ding. Ini saya mendapatkan seekor apa namanya? Barakuda. Wah, ikan barakuda. Stop. Kita sana. Coba taruh goreng. Sampai jauh nori itu mau meron. Come on. Sorry, penampilan sorry dengan ikan-ikan yang sangat menarik dan cantik. Ikan-ikan yang ganteng. Adalah. Ramah. Apa dia? Daun dia. Kembal. Tunggu dong, pendakuan nasi. Apa sih jaya? Alasan, Wak, boleh. Betul. Ketua lancar. 1, 2. Yeay. Ada tujuan. Tajuk.